Bonjour, good day. Here we are at the pool area. Voici l'aire de la piscine. Et aujourd'hui, je vais juste parler un peu du système de chauffage. Just going to talk about the heating system for the pool. So there's a solar heating system, un système solaire. Et on a un réservoir puis sous pression, il y a une pompe puis, qui remplit le réservoir. Là, sous pression, l'eau circule. Fait que, quand le temps est beau puis il y a du soleil, ça produit de l'eau chaude. Fait que l'eau est prise de la piscine ici. Puis elle circule sur le toit du cabanon. So this is a solar heating system. There's about 1,200 feet of tubing. There's a pressurized tank inside the cabin. And water is circulated. So when it's sunny and the sun is hitting the roof, we get some hot water. L'eau elle sort ici, en dessous de la piscine. L'eau est prise de la piscine à ce point-ci. So we have the water intake and returns right here. Il y a une valve qui s'ouvre, qui se ferme automatiquement. Elle commence à s'ouvrir à 80 degrés. Puis elle se ferme, c'est ça, puis là jusqu'à 100 degrés, elle est toute ouverte. So there's a valve here, it works with temperature. The valve's up on the roof. Vous voyez la valve en haut là sur le toit. So this valve open and close is based on water temperatures. There's always a little flow. Il y a toujours un petit débit d'eau pour que la valve puisse déterminer la température, soit ouvrir ou fermer la valve. Ceci termine notre petite section sur le système de chauffage. Oh oui, un dernier point, last point before we leave. It's important at night that if you want to keep the pool fairly warm, si vous voulez garder la piscine assez chaude pour se baigner, c'est important de mettre la toile solaire le soir. Fait que ça va être dans un prochain vidéo. This will be in one of the next videos, how to put the solar blanket on top of the pool to maintain your water temperature for the next day. So when it's sunny, we have the solar heated water coming into the pool. Puis le soir, on met la toile solaire. So, okay, that's for all for this video. Okay, bye.